Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Тӕрккъӕвдаты фӕстиуджытӕ иуварсгонд цӕуынц. Терчы донвӕд сыгъдӕг кӕнынц Ногиры. Республикӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзӕн хостӕ самал кӕнынӕн. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй ацыд аппаратон ӕмбырд. Цӕхӕртаг республикӕйы цӕрджытӕм хӕстӕгдӕр кӕны. Уыимӕ ма лӕггӕдтӕ сты лӕвар. Бирӕ азты ӕрдзон газӕй цухгонд чи уыд, уыдонӕн у хорз ӕххуыс. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонды хицау, фысджыты цӕдисы уӕнг, телеуынынады амонӕг, алыгъуызон премиты лауреат, ӕрыгон поэтессӕ Плиты Николӕн Ирыстоны уыд фыццаг сфӕлдыстадон изӕр. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр тӕрккъӕвдаты фӕстиуджытӕ иуварсгонд цӕуынц. Ныртӕккӕ Терчы донвӕд сыгъдӕг кӕнынц Ногиры. Уый тыххӕй вице-премьер Томайты Ирбег фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Амыдта йӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Боныхъӕды аххосӕй фӕкъуылымпы культурон объекты рацарӕзт дӕр. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ бауромын бахъуыд дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ. Аппаратон ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон райсдзӕн 12 милуан сомы лӕвар хосты ӕмӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕн. Регионтӕн 2 миллиардмӕ 900 милуан сомы рахай кӕныны тыххӕй сӕрмагонд бадзырд бафыста бӕстӕйы Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Дзанайты Барис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн бабар кодта профилон федералон министрадимӕ ӕмгуыстдӕр кӕнын, спайда кӕнын ӕххуысы ӕппӕт мадзӕлттӕй дӕр. Правительством Российской Федерации 7 июля было предоставлено нашей республике 12,5 миллионов рублей на обеспечение лекарственными препаратами отдельных категорий граждан. Мы видим всяческую поддержку с федерального центра. Я хотел попросить Министерство здравоохранения республики активнее работать с профильным министерством. Всяческие формы поддержки, они предусмотрены. Поэтому максимально подавайте заявки по тем мероприятиям, которые необходимы, чтобы получали мы соответствующую помощь. Ӕмбырды рӕстӕгмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Ирон театр ӕмӕ Вахтанговы номыл уырыссаг театрты цалцӕгӕн ныридӕгӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 200 милуан сомы. Ныртӕккӕ бӕрӕггонд цӕуы куыстыты гуырахст. Ныхас цыд экологон уавӕрыл дӕр. Ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Алагир, Ӕрыдон, Дигора ӕмӕ Беслӕны бырондӕтты аиуварс кӕныны проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Ныртӕккӕ сты экспертизӕйы ӕрдзмӕ цӕстдарды управленийы. Федералон ӕмвӕзадыл ныртӕккӕ бӕрӕггонд цӕуынц Ӕрыдон ӕмӕ Алагиры сыгъдӕггӕнӕн куыстуӕтты проекттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй сын рахай кодтой 100 милуан сомы. Уӕллаг Ларсы байгом 12 уӕлӕмхасӕн фӕндаджы тӕлмы. Уый рог хӕдтулгӕты цыд цӕстдарӕнуадзӕн пункты сӕрты фӕтагъддӕр кӕндзӕн. Арвыкомы фӕндагӕн уый у йӕ риссагдӕр фарста. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уадзӕн пункты авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныны мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц къӕпхӕнгай. Цӕндты аххосаг ма у, ӕстӕсӕм майы хуымӕтӕг цӕрджытӕн Гуырдзыстонмӕ цӕуыны бар кӕй фӕзынд, уый дӕр. Боныхъӕды уавӕр дӕр Уӕллаг Ларсы уаргъ уӕззаудӕр кӕны. Сӕ куысты гӕнӕнтӕ цас сты, уымӕй сӕ архайд дӕс хатты фӕфылдӕр. Афтӕ ӕндӕр регионтӕй командировкӕтӕ кӕнынц бӕрнон кусджытӕ, гӕххӕттытыл дзы куыст цӕуы ӕнӕрлӕугӕйӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Габеты Георги. Хӕсты размӕ Габеты бинонтӕ ралыгъдысты Сырх Дыгурмӕ. 1942 азы сентябры немыцӕгтӕ кӕй бацахстой, уым. Фӕстӕдӕр тугкалгӕ тохы бацӕугӕйӕ хъӕу суӕгъд кодтой. Быдыртӕ ӕмӕ хъӕу дзаг уыдысты, чи не схӕцыд, ахӕм рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Уӕд сарӕзтой сӕрмагонд къордтӕ ӕмӕ уыдон Ӕрӕфы районы быдыртӕ сыгъдӕг кодтой минӕтӕй. Ахӕм къорды архайӕг уыд Габеты Георгий дӕр. Куыстой 1945 фӕндзӕм азмӕ. 2004 азы тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ӕрӕфы районы сӕрмагонд къордты архайджыты банымадтой хӕсты ветерантыл. Хъӕугӕ ӕххуыс лӕвар. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц газ хӕдзӕрттӕм уадзыны программӕ. Афтӕ газы хӕтӕлтӕ цы хъӕуты ӕмӕ горӕтты ис, уым сӕ зӕххы хӕйтты онг лӕвар бауадзынц. Ӕппӕт хӕрдзтӕ паддзахад исы йӕхимӕ. Республикӕйы афӕдзы кӕронмӕ цъӕх артагӕй сифтонг кӕндзысты ноджыдӕр 1000 хӕдзары. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Газ алы хӕдзармӕ дӕр лӕвар кӕй уадзынц, уый Владимир базыдта специалисттӕм куы фӕсидтис, уӕд. Нӕлгоймагӕн йӕ хӕдзар амад куы фӕцис, уӕд газ бауадзыны лӕггӕдты аргъ базонын уӕнгӕ дӕр нӕ кодта, зынаргъ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ис федералон проект. Йӕ фӕлгӕты газ бауадздзысты цӕрӕн бынатмӕ. Фидын хъӕудзӕн ӕрмӕст мидӕггаг куыстытӕн. Ӕмӕ ныр нӕлгоймаг афӕдзӕй фылдӕр ӕнцонтӕй пайда кӕны пецӕй. Ныртӕккӕ нӕ хӕдзар зымӕг хъарм у. Дон дзы ис тӕвддон, бинонтӕ сты райгонд сӕ хӕдзарӕй. Тыхсын сӕ ницӕуыл хъӕуы, бирӕ сывӕллӕттӕ дзы ис ӕмӕ сӕ алы изӕр дӕр хсын хъӕуы тӕвддонӕй, найын, дзаумӕттӕ. Уыдон кӕнынц иууылдӕр уыцы куыстыты газы руаджы. Стыр бузныг, цы хабӕрттӕ чи бакодта нӕ районы газы къанторӕн дӕр. Ӕцӕгӕн паддзахады президентӕн дӕр уыцы указ чи рауагъта ӕмӕ фӕкӕса, ног хӕдзӕрттӕ чи аразы. Ӕцӕгӕн ӕй ӕмбары, ног хӕдзар аразын тӕккӕ ӕнцон нӕу, бирӕ фӕрӕзтӕ дзы хъӕуы. Мӕнӕн ӕххуыс кӕнынц, бузныг сын. Уӕвгӕ Владимиры хуызӕн хӕдзӕрттӕ регионы минӕй фылдӕр сты. Сӕрды кӕронмӕ алы хӕдзары онг дӕр бауадздзысты газы хӕтӕлтӕ. Сӕрдыгон рӕстӕг куыстытӕ тагъддӕр ӕххӕстгонд фӕцӕуынц. Боныхъӕд куы нӕ бахъыгдара, уӕд. Зӕгъӕм, Ӕрыдон районы 19 хӕдзары ныридӕгӕн пайда кӕнынц ӕрдзон газӕй. С момента подачи заявки, проектирования, то есть там имеются и смежные коммуникации, какие-то кабеля, водопровод, все это надо учитывать. Соответственно, мы выезжаем, оцениваем. Далее, когда появляется проект, выезжает бригада по догазификации, происходит уже непосредственно строительно-монтажные работы, то есть в основном это с вскрытием грунта идут работы. Газ хӕдзӕрттӕм бауадзыны хъуыддаг у ахсджиаг. Регионы ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы ӕви нӕ, ууыл ныхас цӕуы хицауады уӕнгты хсӕн. Сӕйрагдӕр у хӕдзӕртты онг газ лӕвар бауадзын. Программӕ ӕххӕст кӕндзысты 2030 азы онг. Ӕмткӕй райсгӕ инвестициты бӕрц у 128 милуан сомы. Ацы куыстытӕ зынаргъ кӕй слӕууынц, уымӕ гӕсгӕ бинонтӕ ӕххуыс банкъарынц. Конечно, реагируют очень положительно, потому что очень долго ждали вот этой программы бесплатной газификации. Люди, очень много людей не способны даже вот оплатить вот этот процесс. Ну, с появлением этой газификации люди, конечно, реагируют очень положительно. Мы, в свою очередь, стараемся на каждую заявку реагировать моментально. Программӕйы бацархайынӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын. Бакусдзысты сыл газы службӕйы специалисттӕ. Уӕдӕ курдиат бадӕттӕн ис дистанцион хуызы иумӕйаг операторы порталы фӕрцы. Артаг уадзыны хъуыддагыл та куыст райдайдзысты курдиат куыддӕр фидаргонд ӕрцӕуа, афтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕны райрӕзты генералон пъланмӕ гӕсгӕ горӕты аразынц музыкалон скъола. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц объекты бындур. Ӕрвылбон дзы кусынц дыууын специалисты. Проект хуымӕтӕг нӕу. Уыдзӕн дзы ӕмбырдтыты зал 160 бынатӕн ӕмӕ ахуыртӕн 34 къласы. Бӕстыхайы фӕзуат 2400 квадратон метры. Йӕ алфамбылай цы кӕрт уыдзӕн, уый сараздзысты музыкалон сӕйраг нысаны хуызы. Суанг ма хӕдтӕхӕгӕй дӕр зындзӕн уыцы нысан. Фундаменты уже сделаны наполовину, но мы наращиваем как бы темпы строительства постепенно. Ну, у нас нет сомнений, что мы в сроки все выполним, потому что как бы на 2 года растянуто строительство здания, и за эти сроки реально все выполнить без проблем. Цӕгат Ирыстоны чырыстон диныл хӕст адӕмӕн сӕ бон уыд нымад дзуары нывмӕ бакувын ӕмӕ йыл къух ӕвӕрын. Семистрельная, зӕгъгӕ, дзуары ныв Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы мемориалон агъуыстмӕ сластой Мӕскуыйы бынӕй. Меценат Хъороты Владимиры хъӕппӕрисӕй. Сӕрмагонд мадзал куыд ацыд, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Мады Майрӕмы нывыл къухӕвӕрынмӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы мемориалон агъуысты сӕмбырд сты чырыстон диныл хӕст адӕм. Рады ралӕууыдысты дзуары нывмӕ, куывтой ӕмӕ куырдтой дунейыл сабырдзинад, ӕнӕниздзинад, ӕргом ын кодтой сӕ ахсджиагдӕр бӕллицтӕ. Мады Майрӕм нывгонд у авд фатӕй ӕхсты хуызы. Уырнынадмӕ гӕсгӕ ахъаз у, ӕххуыс дзы чи куры, уыдонӕн. Исы сын сӕ тӕригъӕдтӕ ӕмӕ рыст. Ӕфхӕрддзинад ӕмӕ фыдӕбӕттӕ ӕнкъаргӕйӕ, йӕ къухтӕй райдайы туджы ӕртӕхтӕ уайын. Это чудотворная мироточивая икона. Называется «Семистрельная» или «Умягчение злых сердец». Вот она первый раз, вот, когда интернизация была Кирилла в Москве, вот она простая иконка, они купили ее в Софрино, простая иконка. И как потекло по ней вот так вот. И они потом сделали ковчег и все. И вот она уже 20 с чем-то лет, 23 года где-то вот уже мироточит над Бесланом, когда вот летали вот так. В Южной Осетии тоже. Чырыстон диныл хӕст адӕмы хсӕн нымаддӕр дзуары нывтӕй иумӕ бандзӕвыны фадат уыд алкӕмӕн дӕр. Дзгойты Мальвинӕ аргъуаны радон куывдмӕ бахауд фыццаг хатт. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕх фехъусы диссаджы Семистрельная, зӕгъгӕ, дзуары нывы тыххӕй, ӕмӕ йӕм рагӕй фӕнд кодта бакувын. Абон чи рбацыди ардӕм, уыдонӕн бирӕ тыхтӕ радта ацы бынат, уымӕн ӕмӕ иконӕ чи рбахаста, уыдон тынг бацархайдтой, цӕмӕй службӕ нывыл ацӕуа ӕмӕ дзы адӕм сӕрмагондӕй сӕхицӕн сӕ хӕдзӕрттӕм уӕлдай ӕнкъарӕндзинӕдтӕ цӕмӕй ахӕссой. Дзуары ныв Ирыстонмӕ кӕй схӕццӕ, уый фӕдыл сӕрмагонд службӕ фенын сӕ бон уыд канд нӕ республикӕйы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй уазджытӕн. Ссыдысты Беслӕны теракты амӕттӕгты нӕмттӕ ссарынмӕ. Дзуары ныв фенын та сӕ бон кӕй сси, уый нымайынц ахсджиаг нысаныл. Работаю в школе, учитель начальных классов. Для меня это очень трогательно и многозначительным, очень важно. А то, что мы попали вот на это мероприятие, это чисто случайно, но я благодарю Господа, что все-таки в сегодняшний день мы здесь оказались, потому что Пресвятая Богородица Семистрельная, она взяла на себя наши все грехи. И сегодня, мне кажется, она, молясь ей, она нас защищает, оберегает нас под своим омофором святым. Поэтому пребывание здесь, наверное, все-таки не случайно. Мады Майрӕмы ныв Мӕскуыйы бынӕй сластой ӕвдӕм хатт. Ам фӕуыдзӕн иу бон, ӕхсӕвы йӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты Хуссар Ирыстонмӕ. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты 76 рауагъдоны райстой сырх дипломтӕ. Ӕдӕппӕтӕй уӕлдӕр ахуырады ӕвдисӕндартӕ кадджын уавӕры абон радтой 1100 студентӕн. Се хсӕн бакалавртӕ, магистртӕ ӕмӕ специалисттӕ. Рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Огъуаты Алан ӕмӕ президент Мӕхӕмӕтты Ахуырбег. Зӕгъын ма хъӕуы уыимӕ, университеты студенттӕ фыццаг хатт архайынц стартап как диплом, зӕгъгӕ, программӕйы. Аст рауагъдоны бахъахъхъӕдтой сӕ квалификацион куыстытӕ бизнес-тезисты хуызы. Защищали диплом как стартап. В рамках мы открыли полиграфическую студию, которая сейчас функционирует. Мы ее зарегистрировали официально. В команде у нас было трое человек. Алый цвет диплома, он отличный. Это все-таки требует более трепетного и кропотливого труда со стороны студента. И потом мы всегда декларируем, что помимо прилежной и отличной учебы, конечно же, студент должен проявлять себя еще и в общественной жизни университета и нашей республики в частности. Хъӕбулы райгуырд алы сылгоймаджы царды дӕр ахсджиаг цау у. Ныр фидӕны ныййарджытӕн фадат фӕзынд комкоммӕ дохтыртимӕ фембӕлын, сӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ базонын. Ӕппӕт уыцы гӕнӕнтӕ фӕзындысты «За рождение жизни» клубы руаджы. Цӕгат Кавказы фыццаг лӕвар скъола у. Ног фадӕтты тыххӕй радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Фембӕлд ахсджиагдӕр фарстатӕй иу ӕртыккаг лӕвар конд скрининг кӕй айстой, уый. Ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн ӕй нал кӕнынц ныр афӕдзы бӕрц. Фӕлӕ дохтыртӕ сӕхӕдӕг дӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сабимӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн дохтырты уӕлдай ӕркаст пайда йеддӕмӕ зиан не рхӕсдзӕн. Низтӕ гуыбынмӕ сбӕрӕг кӕнӕн ис ӕрмӕст фӕстаг скринингы руаджы. Если первый, второй скрининг они важны по закладке органов тканей, по формированию плаценты, то третий скрининг дает важную информацию, допустим, по размерам плода. Есть, конечно, объективные методики определения размеров плода, но более точно мы по УЗИ можем определить размер плода, количество околоплодных вод, доплерометрические показатели плода. Фембӕлд архайдтой 30 чызгӕй фылдӕр. Дохтыр уый дисы не фтауы. Фидӕны мадӕлтӕм бирӕ фӕрстытӕ ис. Арӕндонмӕ ахсджиагдӕрӕй цавӕр дзаумӕттӕ исгӕ сты, анализты бӕрӕггӕнӕнтӕ цавӕр хъуамӕ уой, цӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы кесарево кӕнын. Ӕнхъӕлцау сылгоймӕгты скъола Цӕгат Кавказы никуы уыд. «Зарождение жизни», зӕгъгӕ, клуб сси фыццаг бынат, дохтыртӕ ӕмӕ пациенткӕтӕ кӕм ӕрныхас кӕнынц, ахӕм. Специалисттӕ алкӕмӕ дӕр байхъуыстой, уӕлдай ӕргом аздӕхтой фыццаг сабимӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонмӕ. Персонал приветственный, на все вопросы отвечает, как бы уже Ну, знаешь, куда заходить, куда приехать, уже спокойно видели. Нам показали родзал, показали послеродовые палаты. Уый фӕстӕ та цымыдисаг экскурси сылгоймӕгтӕн равдыстой арӕндон, сывӕллӕтты уатты, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Лӕвар скъола пайда у фидӕны ныййарӕг суӕвын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр. Ахӕм сылгоймӕгтӕн дохтыртӕ дӕттынц сӕхи амынддзинӕдтӕ. В первый раз я не в этом роддоме рожала, и ну, хочется поближе, ну, поподробнее узнать о процессе родов, а потом о пребывании матери и ребенка. В первый раз я пришла уже в самих родах, заранее не была в роддоме, поэтому как-то психологически было сложнее. Ныртӕккӕ ӕрдзырдтой ӕнхъӕлцау сылгоймӕгты физиологи куыд аивта, ууыл. Дарддӕры фембӕлдты цавӕр темӕтыл ныхас цӕудзӕн, уый равзардзысты сӕхӕдӕг. Ӕмбырдтӕ араздзысты къуыри иу хатт фӕссихор. Беременные приходят на роды неподготовленные, это создает дискомфорт в первую очередь для них, для самих, потому что они не знают, как вести себя в первом периоде рода, во втором и в послеродовом периоде, и что очень важно, в послеродовом периоде уже с новорожденными. Мы, в свою очередь, на базе нашего клуба постараемся женщинам объяснить, как протекают роды, что роды – это все-таки физиологический процесс, какие методы обезболивания существуют, как это все переживать, как правильно дышать. Ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн скъола байгом кӕнынвӕнд кодтой цалдӕр азы размӕ. Хъуыддаг дӕргъвӕтин пандемийӕйы аххосӕй. Уӕд сӕйрагдӕр уыд сылгоймӕгты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын. Ныртӕккӕ сӕмбырд кодтой дыууӕ къорды. Хи бафыссӕн ис арӕндоны социалон хуызӕгты фӕрцы. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонды хицау, фысджыты цӕдисы уӕнг, телеуынынады амонӕг, алыгъуызон премиты лауреат. Уыдон иууылдӕр иуӕндӕсаздзыдӕй. Театр «Саби» ацыд «Поэтическая прививка Николь» зӕгъгӕ сфӕлдыстадон изӕр. Бацӕттӕ йӕ кодта ӕрыгон поэтесса Плиты Николь. Йӕ фыццаг сфӕлдыстадон изӕр Ирыстоны куыд ацыд, уымӕ бакӕсӕм. Наш город славен именами. Здесь Грибоедов приезжал, и Пушкин с новыми стихами рассвет на тереке встречал. Здесь дом Вахтангова поныне хранит знакомый звук шагов. Уарзон поэтты зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ сценӕйыл Пушкин, Ахматова, Бродскийы уацмыстӕ. Уый фӕстӕ Николӕн йӕхи сфӕлдыстад. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй репертуарыл кусгӕйӕ къухы бафтыд поэтикон прививкӕ рауадзын. Уколы фӕстӕ цы фӕстиуджытӕ сӕвзӕры, уыдонӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Мой концерт сегодня называется «Поэтическая прививка Николь». Это действительно прививка, и она очень эффективная. То есть после моих концертов дети начинают любить стихи, любить поэзию, начинают читать стихи, начинают читать книги. Для меня это безумно приятно. Родители мне просто пишут и говорят: спасибо тебе, Николь, что мой ребенок теперь любит поэзию. Поэтикон изӕрыл райдианӕй кӕронмӕ Николь рагацау бакуыста йӕхӕдӕг. Стъолыл хъазӕнтӕ, уӕлӕдарӕс, алы лыстӕгдзинадӕн дӕр ис йӕхи мидис. Сценӕйыл хъуамӕ уӕлдай дзаума ма уа, ӕрмӕст уарзон талисман. Вот, Мишка с тобой всегда. Да, Мишка со мной всегда. Это мамин Мишка еще. Вот, это вот, он всегда со мной, это мой талисман, можно сказать. Вот, и вот в этом платье я была на Красной площади, это вот мой четвертый, нет, третий, вот здесь это третий сольный концерт на Красной площади, я в этом платье была. Ацы бон Николи ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕрдӕйы мидтыхстӕн бынат нӕй, уӕлдайдӕр бирӕ адӕмы размӕ йе сфӕлдыстад фыццаг хатт нӕ хӕссы, фӕлӕ фыццаг хатт Ирыстоны. Йӕ мад Зӕлинӕ сӕтты, зӕрдӕ хсайдта, уымӕн ӕмӕ-иу кӕд раздӕр мадзаларазӕг йӕхӕдӕг уыд, уӕд абон та ис аивадуарзӕджы бынаты. Я очень люблю поэзию, я в детстве очень любила читать стихи и участвовала в различных конкурсах, любила читать Коста Хетагурова, побеждала на каких-то конкурсах. Когда родилась Николь, я из 2 месяцев читала стихи Пушкина. И, честно говоря, у меня ребенок, когда начал говорить, он говорил цитатами из произведения Александра Сергеевича Пушкина. Вот. Ну и потом уже как-то у нее у самой появился интерес, и она услышала какую-то музыку в этих стихах. Ирыстоны цӕрджытӕ аивадон изӕрмӕ билеттӕ уайтагъд аскъӕфтой. Театр «Саби» уыд аншлаг. Ӕрыгон курдиаты сфӕлдыстад фенынмӕ бирӕтӕ ӕрбацыдысты ӕгас бинонтӕй. Уӕвгӕ Дзӕуджыхъӕуы ахӕм мадзал изӕр снысан кӕнын къухы ӕнцонӕй нӕ бафтыд. Чызджы аивадон изӕртӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Мӕскуыйы дӕр. Несколько лет прям, ну, не могли мы совместить их приезд с нашими эфирами. В прошлом году это получилось. И мне было очень странно и обидно, что несколько раз москвичи, вообще жители столицы на Красной площади лицезрели смотрели нашу девочку, и мне очень хотелось, чтобы Осетия увидела, услышала это чудо ребенка. Поэтому мы решили организовать мероприятие здесь, в Владикавказе, и я очень благодарна, что руководство театра Шаби поддержало нашу идею. Они вчера на репетиции все как один помогали, старались, обеспечивали технически. Аивадон изӕр адӕмӕй къух бакӕнӕн кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй мадзаларазджытӕ сфӕнд кодтой ноджыдӕр иу концерт скӕнын. Ӕрыгон поэтессӕ адӕмы размӕ рахаста йе мдзӕвгӕты ӕртыккаг чиныг. Тагъд рӕстӕджы рацӕудзӕн цыппӕрӕм дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы цы уацмыстӕ уа, уыдон фыццаг фехъусой Ирыстоны цӕрджытӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ низ ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.